Nyob zoo, ntawm no peb tuaj ua si tim thab, peb cov phooj ywg no. Peb cov phooj ywg muaj plaub tsib leeg no, peb yuav mus ua si lub qhov tsua tim no. Lub qhov tsua nyob rau Phav Mees, yog tias leej twg xav ua si tuaj na. Lub qhov tsua no yog lub qhov tsua zoo nkauj heev na. Tim yog lub vaj los? Kwv Yeej, tim yog vaj los? Lwm xyoo ntxiv los sis xyoo no ces tuaj mus ncig tus no ces zoo nkauj. Txog li qhov chaw yuav them nyiaj. Peb them nyiaj mus tim thab no na. Tsaus ntuj tsis pom li. Them nyiaj tas mus na. Tus hiam no them peb xwb. Tus hiam sawv daws ntawm no yog tus them peb na. Yog leej twg xom cai los tim toj tau na, tus no ces yog hluas nraug Xuab. Qhov pem ko. Peb mus ze zus ze zus rau lub qhov tsua tim no lawm. Yog li ib tsoom phooj ywg sawv daws soj qab saib mus saib cas na, caum aib hua qab mus na. Tus no na, nej saib na, nws coj tus npawg hauv lub nrab no tus nkauj tuaj ua si tim qhov tsua no, nws tsis txaus siab nws kom peb tuaj ntaus no na, ces peb tab tom caum tuaj mus na, seb peb yuav mus li cas na. Twb pais nab xoom pas ni na, pais ua ntawm kawm dab na pais. Pais sab tom no, yog li ntawd peb los mus sab tom no. Tuaj txog tim no tsom nej saib zoo nkauj kawg. Txias zias xwb tsoom phooj ywg sawv daws. Tus no tab tom zaum ua si tom no. Nkag koj tod tsis laib los? Tsis laib. Tuaj ua si, tuaj ua si na. Tus hiam no them nyiaj. Tus no tso dua no tig tuaj saib koj thiab ha, koj zoo nraug cas them nyiaj peb nkag qhov cua no. Tig tuaj tom no, tig tuaj no. Zoo nkauj tau. Nej twg tsis tau pom, nej twg tsis tau txog qhov tsua qhov mus mas tu siab. Zoo nkauj. Ob tug ntej puag pem. Ua zoo tsam cov no poj poj peb cia li poob hauv ceg na. Zoo nkauj kawg, tim no tsheb tab tom los puag tim cov tsev tim no. Tom tej no lawv ua cov tsev noj mov, tsev noj mov, xum liaj. Siab heev tsoom phooj ywg, tsom no pub rau nej saib tias nws zoo li cas. Cov nplog no. Kho siab kawg na. Na peb tuaj pom tus npawg no tus hluas nkauj lawm, lawv nyob sab saud na. Ces nws npau taws heev, nws yuav ncaj qha mus ntaus kom poob kiag saum los na. Peb nyob no peb saib xwb tau. Sib txiav na phooj ywg, txawm tias hluas nkauj muaj tus tshiab los tsis kawg, tsuas dhia tuag xwb. Tuaj txog no na tsoom phooj ywg sawv daws, tus hluas nkauj ntshai tus hluas nkauj nqis sab tod na, nws nyob puag saum no na tsoom phooj ywg na, saib na. Nyob qhov no na. Ces yog li ntawd nej sawv daws nrog kuv mus tom qhov tsua tom saib zoo cas. Zoo nkauj kawg kiag qhov tsua no. Zoo li no tod, zoo pw kawg saum no, thaum ub kuv tus xib hwb pw no tab kuv tus xib hwb tas hnub nyoog ces kuv tus xib hwb mus ntej. Tus xib hwb hais tias hnub twg kuv nyob puas caij nyoog kuv mam li los. Li ntawd soj qab taug lw mus na, lub qhov tsua no zoo nkauj mus li no na. Zoo nkauj tiag tiag tsoom phooj ywg sawv daws. Saib lawv tab tom tuaj mus da dej hauv lub qhov tsua no. Zoo li no na. Cov phooj ywg pais tas tom no lawm, txog qhov no muaj dej no ces kuv yeej ntshai ces kuv zam zam sab tim no los mus xwb. Kuv yog tus neeg uas ntshai dej na. Yog li ntawd ces kuv caum cov phooj ywg pais saum no, tsoom phooj ywg sawv daws, soj qab saib mus, mus zoo cas, peb ncig sab saud lawm. Saib tsoom phooj ywg, nce kiag saud lawm. Cov no coj peb nce pob tsuas no mus phov siav xwb pab no. Coj peb nce pob tsuas mas hwv si laws xwb tsoom phooj ywg. Nce siab tiag tiag, sab kawg kiag hwv si laws no xwb. Ntawd caum tus phooj ywg no mus thiab na. Ntshai dhau. Tuaj sawv qhov no sawv tsis tus li. Yog lub qhov tsua zoo nkauj kawg thiab. Saib na, zoo li no puag tim tej ub no. Cov niam txiv sawv daws nyob lub zos no ua liaj teb ces pawg lug li no. Peb nce tsis tau ntau saum pob tsuas. Yog li ntawd nej ua siab ntev saib kuv tso mus kom txog ntua saum qhov los nce pem saum no saib zoo cas na. Kuv nce tuaj txog no los kuv twb tshee tshee xwb, ntshe kuv lub siab tsis xub. Ntshai heev. Txog kiag. Qhov no tej zaum kuv me zog tau. Hnub no kuv daig caj dab tag huv li. Yog koj thaij dab duab koj mas. Sab kawg kiag. Saib lawv zaum pawg lug tim no na tsoom phooj ywg sawv daws na. Mas cua tuaj ntxiag kuj kho siab kawg thiab. Tab sis mas sov kawg thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Peb tuaj no tuaj no sab puag hauv. Ntawd ces sab tim no ces tawm puag tim ub tim no. Yog ntawd kuv coj qhov kawg nkaus tso, kuv mam li tso peb saib. Tawm plaws pem no ces zoo li no tsoom phooj ywg sawv daws. Tog pem no ces nws yog phav dais lawm. Tog sab pem no nws yog phav dais pem no na. Phav dais ces nyob rau lub roob pem no. Ces pem ntawm no pem no ces yog xeev khuam. Qhov tsua no ces los li no na. Xav nce kom kawg los yeej tau tab sis kuv rhiab muaj dhau, kuv lam nce tuaj txog li no xwb. Kuv twb yuav vau sub no hauv ces pas tas peb tuaj hauv no tuaj. Ces tso li no sawv daws nej saib na, hluas nkauj hluas nraug mas tuaj sib teem li no. Tso li no nej sawv daws saib xwb na, tsoom phooj ywg sawv daws.